Mae'r golygfeydd yn anhygoel yma. Da chi'n gallu gweld mynyddoedd Eryri. Dyma nhw, mynyddoedd yr Eifl. A draw yn y pellter, da chi'n gallu gweld Ynys Llanddwyn. Mae yna gymaint o bethau i wneud yn Dinas Dinlle. Un o'r pethau dwi'n licio wneud ydy dod yma efo'n nheulu a'r ci i fynd am dro a chwarae pêl. Mae hi wrth i bod yma. Dod yma ti! Pan mae'n braf, dwi'n wrth fy modd yn dod yma i nofio. Hefyd, pan dwi yma, dwi'n licio casglu ceri car. Ylwch yr ei dwi wedi ffeindio heddiw. Sbiwch diddorol di hwn. Dwi'n caru Dinas Dinlle. Pwy sy'n yn hoffi chips ar y traeth? Dwi'n licio dod yma i gael sgodion ar ôl bod yn nofio, a maen nhw mor flasus. Dwi'n teimlo mor lwcus bod ni'n byw mor agos i'r traeth. Dwi wedi bod yn dod yma ers o'n i'n fabi bach. Os da chi yn yr ardal, mae'n wir werth dod yma am dro. Diolch! Hwyl!